ke khakamka tini haino hai sung campaign khai tongpru sung saiman kha ros nogor bisio haino hai koyekdin sikango o bisio khoroksa torun debor mahnene blaike jingjal klaima bai last digi bo give up ri rakha bithi sawine bo atmohotya eba khai suicide khaimani sung khanaka oba hai problem rokno nugui khawatai bo ekta challenge phai sokpayo একদিকে হিংকাংকাই দফানি প্রতি যে বিরোধ খাই তংনাই রক তাই কাইসে দিকে হিংকাই जों महाराष्ट्रनि লগি তংগৈ বাহাইকে অবাহাই জিংজাল রক মুকাবেলা খাই বসকাংনি সালো সিনি তাখুক বুখুক রকনো বেটার লাইফ রিমান কাহাম জীবন রিমান অবনো সিনি চেষ্টা তিনিনি সিমি মিয়া হাই জাগাও 25 তারিখনি সিমি আং যে দিননি সিমি রামচন্দ্রগাট ফাই হাপাইকিয়া সিনি দারা সংবাই যে ক্যাম্পেইন খাইকিয়া jaga jagao lukurokni jingjal nukma bai lukurokni mokolni mukti nukma bai tai bo ani bagi challenge phai sok pakya tai ekta smai hai jit phai sok pakya je buskangni salo obo hai bororokni bagai kosto jingjalni bagai nukhungkri rokni bagai bongni nukhungni jehitu ang khoroksa poribarni phakya borokno nainani bagai ani tai bo bkhawa ekta wapo mothoroi abonang smai haike nakha haisi buskangni salo sung obono taibo sung samung khlainani bagi chai toknai tai je mansak je pairesak sung best khlainani chai toknai haisi tabo ko joro koto konta dok lajak hob jorani bisingti tamko kachar kalanai bono binnu khunu sugen code of conduct klaijak abo to sung saimanu election ni bagi kabangma prochar khai tongo baksar angri prochar khai tongo kintu sung bongni nukhungo sudu rang simiya nukhungo rang puisa bai simi santimania rang puisa bai simi support ya support borok ni kebo krifru phai borok no kbagai je sing borok ni bagai chubanai abo se borok ni thani borok ni proti ekta hamjakma haisi and our relationship not only with money or relationship not only in political mileage ni bagia or relationship kai connection between family to family go of family to family jefor connection ngo borok rokni proti hamjakmani phayo sini buskango tebo challenges phayo sungobono mission tabuk bororokni life no better khainani mission tabuk bororokni life no jingjalni hoite tikhlai kaham life renani mission tabuk tuiman ni yarokno bahike tui khanriman mission tabuk lama himani lama kri rokto bahike lama riman o mission sokno tui jefor sung nongkhoro I think kaitor ishor bhagwan sungna hamari rei tong saka tong tuti tai borokni hamari tai diai ma bai sung buskango kplaing nai tai sung buskangni salo samung rok khlaimanai hambai